Mi tin ku bisa ku nos ta sumamente orguyoso i tambe satisfecho ku un simposio asina eksitoso i ku a inspirá masha hopi tantu riba nos islanan komo na Hulanda pa ku demensia en general. Kiko e simposio a trese dilanti? Bueno, loke nos kier a logra ku e simposio ta amplia konosementu di nos hendenan lokal, nos gobièrnu, no solamente di nos, pero di e otro islanan tambe, i tambe trese konosementu i eksperensia di ekspertonan for di Europa i tambe di nos islanan pa kompartí esei ku nos hendenan ku a partisipá den e simposio pa asina pa elevá nan konosementu i haya konosementu di kiko ta e malesa i kiko ta kome bebe i tambe kiko a wòrdu hasí pa prevení, kiko ta wòrdu hasí pa stanka i tambe pa e mas importante pa e kalidat di kuido ku nos ta duna hendenan ku ta biba ku demensia. Mas ku klaru durante un simposio tin preguntanan ta bin dilanti. Kiko ta loke ta mas remarkabel pa durante e simposio aki? Bon, loke mas a sobresalí durante di e simposio ta e impakto ku e kresementu di e kantidat di hende ku ta biba ku demensia atrabes di e añanan ku ta pasando, pero mas den futuro kon enorme esaki lo krese. Anto esaki a lanta basta hende fe soño ku awor tin ku tuma akshon. Anto nos tur ta sinta den un situashon ku nos ta sinta ku nos gobièrnunan no ta realisá ku kon akudo e situashon ta. Anto mi ta kere ku sifra ku e eksperitonan ku tabata den e simposio a demostrá a base sifra i tambe a base di sientífikamente aprobá kon e kresementu lo bai ta, mi ta kere esei a tòg a move un tiki serka sierto di nos hendenan den nos sosiedatnan antiano. Mi por bisa antiyano paso bon tin sinku islanan huntu ku nos, pero tambe di parti Hulanda ku tabata presente kaminda nan a pone hopi énfasis kon nan por yuda nos pa nos akinanan tambe por sòru pa tin e provishon nesesario, pa tin e kuido di kalidat pa e hendenan ku kada dia ta kresiendo.